Aprangsi KARDOM kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilang rado ana fans tami lapen pini abang kini lina litum afan West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai putak silabang so video long nalitum panang than pechini pon ikpo lapen nalitum klardak mate detail salama kai kya son labang so video alosi thekpon long ikpo lapen nalitum hanchuni ritu alambang lapuelo nalitum jongsi labang so YouTube channel anda subscribe krilang pulte prabjin penalitum subscribe ikon lapen latest update kilong verji afan adung het belarjan theklang hodak tami nalitum berpon igdernon tangti non pathek pen la West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK le ang ton pen alam cethan pon lonang lapen non klarda alam dak cethan pon lonang labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le lapen nang litum stami labangso video ki cheng pen kijut anlang ikon lalo pulde nalitum labangso Voreng Awarsai a details mate klarda alam nalitum chini pon ikpo aprang sinalitum le screen along thek pon long po labangso Voreng Awarsai konat pen sikapiklang pon ma Office of the Headmaster Thiso Hindi ME School Jengkha along Pacific lang pon iglo West Karbi Anglong Assam lapen labangso alo kapiklang pon adet labang kedak 17 November 2023 sipak lang pon iglo Ning ke hang abang fu abang fitum nalitum jogdon tame jong sinalitum claiming tung polote lapen interview adet labang kedak 10 December 2023 lapen apor labang ke 10 am apor malam si en pon ikpo school along masi lapen nalitum ki jogdon jinangi adet labang ke dak tok pon iglo lapen ingson alam labang so Voreng Awarsai labang ke vinchar vises lo vinchar teacher tum ateng lo lapen the application will be received from 18 labang so chiklo 18 November pen sitak cheng pon po lapen last date labang ke 28 November 2023 till 1 p.m. at school premise lasenali tum kijok dam ning ji adim lamang ta dampen nang litum school apor ho dampen ho dak office apor ho dampen nang palidon pen nang litum jogdon ik nang pola pen apus mang dak lang polo nang aprang si dak number 1 along bangke lason lo apus bangke headmaster apus lo number 1 along lapen kechar liang deng labang ke BA mati B8 ki untang nang po ajad university ben de cholo lapen apus dak ing si do lapen salary labang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ka anma ki pipon la sot ning silong pon ikpo la pen number 2 along bang ke English a subject a fund dak BA mati B8 kechar litanang po la pen apos bang ing sido la pen la son tak sidak social studies of stame dak ing sia post pipon iglo lapen kechar liang deng bang dak ing sivet lo lapen apos tami ing sivet lapen science a subject of stame dak kechar liang deng bang ke ing sivet lo lapen dak apos tami ing si lapen SMS aphan stame dak ing sia posto lapen kechar liang deng bang ta ing sivet lo lapen apos tami dak ing sivet si pipon iglo lapen la number 6 long KLT la bang ke Karbi language teachers tame dak ing sia posto la sining ke hang abang po abang fitum nalitum jogdun ik tame lapen grade 4 aphan bang tame SSLC pass nang po ajad aboard pen tame lo na ho school ben to lapen apos labang kedak kido okay kali ing sivet la si dakadu ka pen 7 an dak apos do lapen an post number labang tadak 7 an wedlo lapen kechar leng deng nalitum thek polong po number 1 pen dak number 6 an bang ke ing sivet la BA mate B8 bang untana po lapen la number 7 grade 4 afan bang HSLC bang ke pass nang po lapen salary bang ke dimension pon pe salary bang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ka anma kipi lapang sorting silong ponik po lapen dak kitok pondo given to local candidate tum nang po lapen dak number 2 along complete biodata scanned xerox copies of the educational testimonial from SSLC onward along with original documents on the latest passport size photo should be submit at the time of the interview la interview bang lahai hue documents nani tumpi dun iknang po lapen the decision of SMC will be final and binding. No other applicant can claim for the post la sidak SMC atum si dak labang so Voreng Awarsai bang dak select ponik po lapen ingwai ponik po lapen interview date bang lalo a time labang ke 10 am apor malam si en ponik po lapen nalitum kithonam ning zila bang ke flight ning zila bang ke nalitum
angton biodata lahai example educational certificate punon lapen personal certificate lapen dason thak si pinang ando labangso certificate ayo nani tum xerox si pidon ignang po lo la sining ke hanga bang pu abang fiatum nang litum jogdon igon lapen jong si claim duning tung pada claim ikon lapen nali tum jong si claim tung te pada lamang so a video nali tum share ikon komani inut bahini atum ke claim dun ji atum dota haiji mine lasen nali tum ka anma share un share ikon Karbi Anglong aras tami palang ikna lapen pecini ikna lapen school men lamang ke lason no adim lamang ke thiso theso hindi me school jengkha thiso ronghang arong lo gaung pustok ponos tame arong popo lapen district labang ke West Karbi Anglong Assam no pin number 782448 lo lapen labang so school establishment dak 2005 pensi dak establishment lo nasi ning ke hanga bang pho bang phitum nanitum jogdon ikon nasi pini ABIRTA long bang ken nilina kethan ponji la anver la pen ison alam nali tum jong si kapre ka son arju lang pulte nali tum details la bang so dak hini git do la bang so number long nali tum call iktame sia bang ke 9101563613 la pen sia bang ke 8760534332 la hini do la bang so adim nali tum call pen stame details salam nali tum arju iktame lo si pini a video long bang nilina kethan ponji la bang ke la anchor lo si do me thak me ka do ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long ke lang ara do anfan stame nilihin pen KARDOM to change your